Ini. Halo, assalamualaikum. Selamat pagi Tribuners, di sini saya reporter Tribun Sumsel melaporkan dari unit 1, ruang unit 1 Subdit 3 Jatanras Polda Sumsel, di mana di depan kita ini adalah sudah diamankan beberapa pria yang viral aksinya melakukan pemerasan dengan modus sebagai pegawai Dishub dan meminta uang keamanan parkir kepada sejumlah toko. Jadi mereka sudah diamankan. Bisa dak Bapak siapa yang berkompeten jauh ke sini? Kau berteriak, kau nak jago tadi kau, eh? Ke Jatanras Polda. Sini. Sini. Galak. Ini suruh Kak Rijal masuk. Kepala dinas kota. Kota, ya. Kota beda ngomong. Jadi itu. Di pasar. Mana dia? Tuh. Iya, kagek kau tonton dia, cak mana ceritanya? Suhaimi nak sini, yang kamu nyetor suruh kepala dinas. Dia kan tetap buang Suhaimi. Buang, buang, yakinlah kau. Eh, kalau dia salah, dia macam-macam, kena dia. Itu kepala perhubungan lah ngomong bukan. Ini siapa nih namanya? Resmi, Pak. Resmi itu dapat dari ID itu dari mana? Di Supak. Hah? Siapa? Ada barcode juga, cek barcode. Cek barcode. Ini online. Memang benar barcode ini, tapi di Bank Sumsel. Iya, Pak. Aku dah ada tempat tadi, Pak. Iya, ini masalah. Ini benar. Iya. Benar di Bank Sumsel. Sudah dicek barcode-nya ini. Aku juga RT ini, Pak. Yo. Yang kami permasalahan ini. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.